Hadi bakalım. Aldım. Palamut. Daha değil. Darrek darrek. Darrik kardeş neredeydin be? Darrikcik. Dur bakalım delikanlı. İğneyi alayım da. Açık lazım oluyor bize biliyor musun o iğne? Heh. Ağlama sesi beni tatmin etmedi. Biraz daha duymam lazım. Aldım. Ha? Çekerken mi bindi? Öyle de yapıyor manyak. Kaldır ineceğiz. Keyif daha bu değil, bu palamut. Çok iyi. Hey. Fransa gider mi acaba? Engin abiye bak sen, ben alırım. Öyle ya. Teknenin altına geldiği için öyle. Yalnız diş vuruyor. Pis diş vuruyor ya. Aldın mı onu? Ne geldi? Palamut. Tamam. Yükseliyoruz. Bu ne? Bu iyi. Gene tuvalet. Ergun Bey. Kardeş herkes palamut alır, biz torik alırız ha ona göre. Ben
kaldır hadi gel ikisi bir de çıkarman lazım. Bu çok iyi işte. Zardalı kolay. Hadi bitti. Bırak lan abi. Çocukçu ya. Duydun mu bu sefer kalabalık sesini? Duydum, bu sefer duydum. Alta geldi ya, bu sefer duydum. Şimdi adam artistik yaptım ama gidip şimdi sardalya istemem gerekiyor onda. Dur. Ergun abi biz biraz önce öyle bir özgüven patlamasıyla bir heyecan yaşadık ama kusura bakmayın bize biraz sardalya. Olan orada. Biraz önce şekil yapıyordum abi öyle ama yani o bir anlık heyecandı. Son sardalya yaptığımı unutmuşum biliyor musun? Tam şu değişik. Selamünaleyküm hacı abi. Aleykümselam. Ne vuruyor abi? Dün bizim arkadaşlar buradan çok güzel gopez almışlar abi. Böyle jop gibi hepsi. Vallahi. Falan mı çekersin? Ne gelse kalsın. Yine torik. Güzel. Tırnak aynen. Direkt şeyin altına giriyor fena. Kaçamam ben de aldım. Nasıl yükseliyor ya? O suyun yüzeyine çıktı. Geliyor kaykılacık benimki de yürüyor. Evet abi. Oo dur benimki tehlike yapıyor dur şu an. Vallahi benimki kesmeye uğraşıyor pis. Oo. Kesiyor vallahi kesiyor. Dikkat. Çok uğraşıyor kesmek için harbi. Gel çıkardım gel. Kafayı yukarıda tutarsan fazla gidemez. Oo. Çılgın çıktı bunlar ya. Bunu da al. Bunu da nereye gidiyorsun? Bunu da al. Tamam. Dur yavaş. Kaldır tamam. Açtın mı kılavuzu aç. Kalkmıyor diyorum kaldır diyor. Oh. Kombo. Dur. Misina'ya dikkat. Bir dakika şu tarafına geç. Combo pop. Ya var ya fena ya. Şu uzamayacak combo pop diyor. Bağdaki çok iyi anlamadım. Aynen. Ne yapalım abi yoklukta? Abi fena zorluyor spin ya. Biz bir de LRF dövüşecekmişiz burada. Ne? Nereye dövüşüyorsun nereye? Vur kafasını açsın ağzı. Ulan bu numarayı herkes mi yer ya? LRF ile dövüşecektin ha bunlar. Yavrum. Gel buyur.
Al. Bir dahakine LRF takımıyla gel.